Nyob zoo hnub tshiab rau kuv ib tsoom niam tsoom txiv los yog ib tsoom phooj ywg sawv daws uas koj tseem los caum kuv ua ntu zus thiab. Yog li ntawd no nyob rau hnub no kuv yuav coj peb sawv daws mus txhom ntses nawb. Twb yog hais tias ntev ntev kawg nkaus li lawm yom, tsis tau noj nqaij ntses li ces nqhis nqaij ntses kawg nkaus li nawb. Yog li ntawd no peb ob peb leeg thiaj li sib yaum yom, ces peb thiaj li tuaj mus txhom ntses nawb. Kuj yog hais tias ob tug niam tij nkawd twb ua ntej los ces kuv tseem lawv qab nawb. Kuj yog hais tias nkawd twb ua ntej ces kuv thiaj tseem lawv qab yom. Kuj thov txim qhov kuv thaij tau ib nyuag co zog vim tias txoj kev phem phem thiab ces nkawd ceev ceev thiab yom, tsam caum tsis tau thiab ces kuv pheej rau rau siab thiab, ces thiaj li thaij tau ib nyuag co zog xwb. Yog li ntawd no peb sawv daws mus ua ke nawb. Peb sawv daws mus ua ke yom, hav zoov kuj loj loj kawg nkaus li thiab, tej no hav zoov loj kawg nkaus li. Yog li ntawd no peb sawv daws mus ua ke seb nyob rau ib pliag no txhom puas tau ntses nawb. Kuj yog hais tias deb kawg nkaus li na yom, peb tuaj ces peb xav maj tuaj tau ob peb xuab moos nkaus thiaj li txog nawb. Yog li ntawd no tus dej ces kuj luaj li no nawb, peb tus dej na yom, peb tus dej kuj loj tsis heev thiab tab sis nws kuj muaj muaj ntses kawg nkaus li na. Cov ntses mas nws yeej tsis muaj cov loj loj heev yom, rau qhov cov neeg nrhiav nrhiav noj nrhiav haus kawg nkaus li thiab tsis tag li ntawd tus dej kuj tsis loj heev thiab ces nws kuj tsis muaj cov ntses loj loj kawg yom. Tab sis nws yeej muaj cov uas luaj li ob nti ham rau peb nti, tej ntawd ces yeej muaj ntau ntau kawg nkaus li na. Yeej pom ntses ces loj laig xwb yom, ntses ces khiav zom zaws xwb na, koj tuaj li no ces ntses ces khiav zom zaws rau puag pem tej xwb yom. Thaum uas yus tuaj txog ntua na yom, ces yus ntsia ces ntses ces coob coob kawg nkaus na, ntses ces khiav zom zaws rau puag pem tej xwb na. Tab sis mas thaij hauv xov tooj ces pom tsis zoo na yom. Yog li ntawd no ces peb yuav mus rau puag tom ob tug txiv neej na. Tam sim no ces peb kuj los txog rau ntawm nkawd lawm yom. Xyoob ces loj loj kawg nkaus li na, tej hav zoov ces loj loj ntsuab xiab xwb. Kuj yog hais tias lawv zaum nyob rau puag nrad na, tab sis kuv los thaij cov hav xyoob puag pem no xwb. Lawv kuj nyob rau puag nrad thiab tseem tab tom kho, ces ib pliag no ces peb mam li mus txhom na. Yog li ntawd no ces kuv yuav mus rau puag nrad lawv lawm thiab na. Kuj yog hais tias qhov uas kuv thaij tau ib nyuag co li no na yom, ces kuj yog hais tias nws txoj kev phem phem thiab ces mus ces taw siab taw qis xwb na, ces thiaj li thaij tau ib nyuag co me ntsis thiab. Hav dej nyob rau puag nrad na, ces kuj yog tias kuv yuav pais rau puag nrad lawv lawm na. Maj mam no mus rau puag nrad lawv yom, tus dej kuj tsis loj heev na yom, tus dej nws kuj yog ib tug dej me tsawv xwb tab sis mas nws kuj muaj ntses kawg nkaus li thiab. Ntawm no twb yog puag pem hauv lawm thiab na. Puag pem hauv dej tus dej thiaj me me tab sis yog puag nrad kiag qab no ces tus dej kuj loj tsawv thiab yom. Nyob rau tam sim no ces peb twb txhom tau ntses lawm na. Peb twb txhom tau ntses lawm, kuj yog hais tias tau ib hnab ntses nkaus na. Paj mas li ntawm uas 9 lus ham 10 lus los yog tseem tshaj ntawd los kuj tsis paub thiab yom, tau ib hnab nkaus na. Ces peb tab tom muab phais li no, tab tom muab phais li no, ces yuav nqa ob peb tug coj mus ua noj thiab na, tab tom rauv taws rau puag pem yom. Yuav nqa ob peb tug coj mus ua noj thiab. Yuav muab ib co coj los ci yom. Ces cov no ces kuj yog tam sim no twb ci twb yuav siav lawm na, ho lub raj nyob rau ntawm no ces kuj yog hais tias peb ua ntses na yom, peb ua ntses rau hauv lub raj xyoob hauv na. Ces nyob rau ib pliag seb noj cov twg qab dua na. Kuj yog tias peb rauv taws ci li no xwb os. Yog li ntawd no kuv coj peb mus saib cov ntses uas nyob rau puag nrad na yom. Cov ntses nyob rau puag nrad tam sim no peb muab phais tau tag ces muab cia li no na, muab cia rau lub hnab ntawm no. Ces kuj yog tias tau ntau kawg nkaus li thiab. Yog li ntawd no nyob rau tam sim no peb kuj noj tas lawm yom, tab sis mas cov ntses ces kuj yog hais tias cov ntses ces qab kawg nkaus li na, noj rau pem hav dej na yom. Ces nyob rau tam sim no ces peb twb los txog tsev lawm na, los txog tsev lawm. Los txog tsev lawm ces ntawm no ces kuv tus txiv laus tab tom muab cov ntses coj los hliv na. Kuv tus txiv laus muab cov ntses coj los hliv li no ces thiaj li yom. Ntawm no ces kuj yog hais tias peb txiav tau ib co ntsuag xyoob thiab, txiav tau ib co ntsuag xyoob thiab. Ces kuj yog tias pais deb deb kawg nkaus yom, ces txiav tau ib co ntsuag xyoob thiab, peb kuj tseem de tau ib co kaum suab thiab. Twb yog hais tias xav noj kaum suab xyaw nqaij ntses thiab na yom. Kuv tus txiv laus kuj hliv ntev kawg nkaus li thiab yom, rau qhov tias lawv muab tho xwb ces kuv tus txiv laus mam li muab txiav thiab no na. Ib yam tias muab tho li ntawd xwb ces nws hliv nyuab nyuab yom, ces kuv tus txiv laus mam li muab txiav ces mam li nchos thiab. Kuj yog tias nchos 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 tsis poob li thiab. Maj mam lauj maj mam lauj xwb ces kuv tus txiv laus yuav muab lub raj ntawd txiav thiab na yom, rau qhov tias tsis txiav li ntawd ces nws es nyuab nyuab kawg nkaus li. Kuv tus txiv los muab txiav mam li muab tho lub qhov loj zog ces thiaj mam li poob cov ntses los me ntsis na. Kuj yog hais tias deb kawg nkaus li na cov phooj ywg na. Kuj yog tias kuv thaij tsis laib lub sij hawm thaum uas peb txhom txhom na yom, ib yam tias hav dej thiab ces dhia dhia xwb ces ntshai tsam xov tooj poob thiab yom ces tsis thaij na. Ces kuj yog hais tias thaij me ntsis qhia rau nej paub hais tias peb mus txhom ntses xwb yom. Peb mus txhom ntses thiab txiav ntsuag thiab de kaus suab los noj xwb. Kuj yog hais tias tos peb no ces tsis paub tias saum nej nrhiav noj li cas xwb yom, tab sis peb ces tsis muaj dab tsi noj li na. Nyob ntawm peb ces tsis muaj dab tsi noj li ces lam xawb tej me kaus suab kaus ntsuag thiab xawb ntses tej, tej zaum twb tsis muaj noj ces noj mov qhuav thiab xwb yom. Nyob rau lub sij hawm tam sim no ces kuj yog hais tias ua tau siav lawm na, ua tau siav lawm. Yog li ntawd no kuv cov phooj ywg txhua leej txhua tus na, los peb noj ua ke na yom. Ua tau siav lawm los peb noj ua ke na, ntxim qab kawg nkaus li na. Muab xyaw kaus suab li no mas ntxim qab kawg nkaus li yom. Ces hais qhov kua txob coj los do do rau kom nws ib nyuag qab thiab, rau qhov tias do kua txob no rau mas yus hnov cov nqaij ntses nws qab dua na yom. Kua txob mas tej thaum yog yus tsis muaj noj lawm mas yus nqhis nqhis zoo nkaus li yus qhuav qhuav siab kawg nkaus thiab. Ho muaj noj ntau dhau los kuj tsis zoo thiab, ho tsis muaj noj los yeej nqhis nqhis kawg nkaus li thiab na. Yog li ntawd no los peb sawv daws noj ua ke os cov phooj ywg txhua leej txhua tus yom. Qab kawg nkaus li na. Yog li ntawd no kuj muaj lus ua tsaug ntau rau kuv ib tsoom niam tsoom txiv los yog tsoom saib sawv daws. Thaum koj los koom kuv tag lawm, thov kom koj tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, khwv yam twg los kom tau raws li koj lub siab xav. Muaj lus ua tsaug ntau rau koj tseem los koom kuv thiab koj lub sij hawm. Peb mam li sib ntsib dua nyob rau lwm daim video tshiab tom ntej no. Muaj lus ua tsaug ntau.